Guðmundur, 2-0 tapinn á Þórsvelli í dag, hver eru svona fyrstu viðbrögð? Ég er hundfúll með það, því að við vorum í bullandi síðast til að gera allu að fjórðasettinu í deildinni og hérna lögðum leikinninn upp þannig að þetta væri bara enn einn úrslita leikunum fyrir okkur og við hendum því bara frá okkur hér, snemma leiks, með að fá okkur mark snemma og Þórsvelli er ekki lið sem þú vill lenda undir gegn og ég held að tölfræðin sýni það í sumar liði vinnur nú í þá leiki sem við komast yfir í og þess vegna var það algjör óþarfi að gefa þeim þetta vítamínbox í upphafi leiks. Þurftir að fara einhver endurskipulagningu hérna eftir markið á fjórðu mínútu? Já og nei, við fannst við bara að þurfa að gera betur alls þar á vellinum. Það var vitað að það yrði kraftur í Þórsliðinu og hérna, ég fannst við bara ekki alveg mæta því í upphafi leiks og í fyrri hálfleik. Síðarhálfleikurinn var hins vegar betri, fannst mér að okkar hálfu og við stjórnum honum frá upphafi til enda þá var að skora eitt mark sem að klára þetta að lokum en þá er mér það óskiljanlegt hvernig við fórum að því að skora ekki hérna í dag því að við fengum alveg færi til þess. Nafn þitt hefur verið í umræðinu um möguleg þjálfaraskipti hingað og þangað, ertu að fara? Ég er bara að fara að þjálfa Breiðablik á laugardaginn eftir viku og reyndir alla vikuna. Og þá er lokað leikur gegn Val og það er eina sem er skoði. Kannski fyrir okkur, það sem við fylgjum við ekki suður yfir Heiðar, ef við horfum tilbaka yfir sumar, hvernig svona helstu vonbrigði eða ánægði með? Þetta búið að vera mjög athyglisvert, allt saman og hérna, og þó að segja leikur eftir, þá ég held að þessi réttum með þessi þriði tapleikunum sem að við töpum eftir að ég tók við og hérna, þetta var allir þrír verið óþarfa tapleikir og hérna, en eins og vera að jafntöflin er og mörg til þess að til þess að við höfum getað að blanda okkur í einhverja baráttu en hérna við erum hins vegar við ránaði með liðið heilt yfir í allt sumar það eru erfitt að spila á móti okkur og hérna það er engin lið sem að labba yfir okkur og þess vegna er ég svolítið súr með það að við erum gengið yfir okkur hérna í upphafi leiks fannst mér og hérna en við borgum fyrir það bara á laugardaginn í lokaumferðinni. Takk fyrir þetta.